Geçen sene bu zarfı çatalıya. Önce müthiş bir acı duydum dudağımda. Gümbür gümbür oldum. Sonra hızla çekildiğim yolu. Aslında hep merak etmiştim denizlerin üstünü. Neye benzerdi acep gökyüzü? Bir yandan büyük bir merak, bir yandan ölüm korkusu. Dudağa yarıklar denir, şanslıdır onlar. Hani görüp de gökyüzünü insanı oltadan son alır. Ne çare? Balıkçının parmakları korkakça kaldırdı onu. Küçük istihar çaldırdı yolun sonu. Koca denizlere sığmaz böreği. Oysa şimdi yüzerken cansız uzalı vermiş dostlarına değiyor bunun yüzüce. İnsanlar gelip geçtiler önünden. Bir kedi yalanarak baktı gözlerinin içine. Yavaşça karardı dünya. Başı da dönüyordu. Son bir kez düşündü. Derin mavi, beyaz mercanı, bir de içine sunu. İşte tam o anda eğilip aldım onu. Yürüdüm deniz kenarına, bir öpücük kondurdum başına. İki damla gözyaşından ibaret sade bir törenle saldım denizin sularını. Bir an öylece baka kaldı. Sonra sevinçle dibe daldı. Bir an gitti. Bir an öylece baka kaldı. Sonra sevinçle dibe daldı. Gitti tüm kederimi söküp atarak. Teşekkürü de ihmal etmemişti. Birkaç değerli kulunu elime, avuçlarıma bırakarak. Balıkçı ve kedi şaşkın baktılar yüzüme. Sorar gibiydiler. Neden yaptım bunu? Niye? Bir gün dedim, bulursam kendimi yeşilleyenli küçük istavrit kadar çaresiz, son ana kadar hep bir umudum olsun diye. Ah, güzel de.